Ber Rwot yer otum, dano weng tye ka penyo wigi dong ngo ma gutimme nyo ni what next after the election. Kakare. Wan ongeyo yer dong okato woko, wan dong watye ki lawic dok lawic eni-ni pe wangware ci bino ka moko iye cakke con ki jami mapol ma obedo ka timme kun nongo bene walubo kit ma cik waco kwede ci kombeddi yer ma dong otimme-ni an angeyo kadi wa twol ka iwaco ni dong wiye dong peke tere wang opwodde tye lok mogo mapol ma tye ka kato ma an aneno dong twol-li nongo dong tye ka pwodo yibe. Calo gweco pa kana. Gweco pa kana. Ineno wa? Kadi wa lee ka ineno kadi ka dong kineko wanga kome mukene obedo ka ngo? Ka gweco. Ka iweko tyene ata nongo pud gweyo. Pud romo wani, romo gweyo pala pud i komi. Oweko lok ducu ma tye ka kato i kine ma jo mukene waco laloka pud pe otimme onyo koni ni ka nga gi wan tye ka meno ki teni mano dong an angeyo ni won dong pud oyibe. Dong gin ma wan watye ka neno en aye me acel Gin ma pire tek ma wanongo pire tek loyo i kin jami mukene, mito waroc tekwaro, waroc ker. Roco ker-ni en aye dwoko rwodi ducu wek rwodi guwire. Pien in pe iromo bedo laker ma in pe iwire. Ka in pe iwire, peko aye tye, onyo ngon mo tye, onyo kede in pe i rwot ma iwire. Kede i tim onyo i dul ma tye bot apir-ni, ka in pe iwire, kede ka onongo kiyeri i pocicon mo, ka inongo ni peko tye boti, kare bio ma buru bidong twolo ki tyen lok, kong wadwoki bot lukakani, kong icit ilwokke ki moo. Lukakani omyero oloki. Oweko meno tye gin acel ma an angeyo ni ka rwodi kiyobogi ci tekwaro bidok cen. Lagam mapol bino yobbe, pien Rwot bino katte ki ginatiya ma myero oti macalo Rwot kita kaka mo abino awaco ni Rwot mono bedo nini? Eh? Laa dog macalo Rwot, poko dano, camcana, bedo ki miti ma dong pe rwatte pien Rwot pe myero kobed lalonyo. Rwot in itimo biacara me ngo? Eh? Rwot, ka dano obino ganga, ka kec oneko dano ci cam gwok tye cana acel keken nyo otabo acel keken, an amiyo ki dano, dano gucam guyeng, kadi ka an abuto kec cwinya bedo yom. Eh, pi an Rwot kono amito ayeng woko dano bino ma nongo kec onekogi, dano tye ki peko, ci an anongo ni an dong Rwot tye maber. Eno pe cwiny ma rwatte. Eno bene pwoyo wiya ka Ineno? lok acel. Yeah. Tye dano ma, dwongo dano i acwiny kany. Maro tamo ni Rwot pa Acholi-ni rom aroma ki Rwot pa Buganda pien kunu dictator. Kakare. Ka nongo iromo waco pe poko i kin jami aryo ma wiye wiye nino pe, Rwot ma nongo kingdom ki Rwot ma chiefdom. Kakare. Pien Rwot me kingdom cik mogo calo calo kabaka. Kabaka romo kwanyo dano mo keken buto kwede, meno cik me tekwarogi ye. Ento aneno ni nen calo i Acholi kany pe tye kit eni. Ya, en onongo tye ni wan obedo rwodi moo, dok wan owire ki moo ya. Cere mukene onyo kit ma kabaka anga gitye kwede, kit ma gitimo kwede ki tekwarogi, an angeyo ni i kine wire ki moo ya peke. Eh? Dong wir ki moo ya-ni tyen lokke ni in ibedo dano ma okwe, Dano ma cwinye yom maro dano, dano ma jalle. Calo kita moo ya mol mot. Kita moo ya mol mot. Moo ya kidunyo wa ki lalal. Pien kweyo del komi oko ma in latin nino ma pe twere. Rwot myero gubed dano ma jalle, pe wor, dano ma pe nyek. Macalo an Rwot Casimiro, ka onongo gwok an amito lonyo, ci ki lok mapol ma an aloko i lobo Acholi onongo abedo ki cwiny ni ayab ngo? Ayab gwok cannolla mo. Eh? Man gin anongo ningo? Acak timo biacara ineno eh. Mano gin ma anongo ni pe rwatte. I lobo Acholi kany awoto i radio station mapol ata. Ma in iwoto ipiko moni, kwer bituko ki dege, iwoto ki tyeni, icito icamo ngo, ibuto kwene, tye i wii ento radio mini caba. Mini airtime me lok. An aloko mapol, cente adi ma rweny. Eh? Ka ineno kwede macin ma an angweco kwede, pikipiki ma an angweco kwede, ka traffic gumako, kiromo mini mon kiguro me gagang. Onyo lakwo pe romo kwalone pien neno calo gin na konye peke. Tek ki cwala, pe amito gin mo me deyo. Oweko meno aye kit ma Rwot myero gubed kwede. Nenona me acel, gin ma weko telle tye abedo mapol-li, rwodi tye ka telle i lok me cente. Ma kede i dul ma wan watye kwede ma kodi waketo manyen macalo kodi Rwot Santos Apia dong tye wa lawi rwodi-ni, gin oweko wamoko cik ka in itye igwoko kicaa ci in dong ikilar. In Rwot ma dok mitini tye i jami lobo-ni, cik me kwanyo in bene ki tela bene tye. Cit iti gin ma cobo miti pa kakani, pe icit ka tino gin ma in igwoko kakani piny, icito ka tino gin ma ca okene cobo miti pa larok. Man-ni tye gin acel ma nenowa tye iye eno ki ribo kaka. Oweko nenowa ati ki leb ni vision. Lawirwiri ma kombeddi dong tye i kom wadong ki keto en leb wiwa ni installing omyero waket en wek gamente dong kunge en eh wacako ki bot gamente ka dong wadugo wayaro en bot Acholi eh ka wayaro en bot Acholi watito Acholi ni neno watye ni ngo i kine tye neno watye ni omyero waroc tekwaro ah wayil kero pa bulu wawek pwonye bene gucit anyim, pwonye tye iye aryo, formal ki informal kit ma leb munu waco kwede, pwony me wang oo ki pwony me yenyo tic, gwero tic wek ngo kwo obed mayot, jami aryo-nu ducu myero wawot kwede. Ki wabineno lok me riyo tal ki mato put ma luki ki lok kom kuku kuku ma dong tye i lobo Acholi madwong twatwal-li ki dong doro ngo ngom. Ki jo mukene ma bedo ki miti ma nongo obedo dano ma tye ki ker i cinge tye cito ka lanyo ngo latedero ma lacan. Eh? Tyen lokke ni cik ma wan dong wabimokone pien man pud wakati ki cik ma, ma, ma gwoko ker kwaro peya wakati ki cik ma gwoko acholi. Eh? I kin cik ma wabikati kwede ma bigwoko ngom en i kine ka in latin ma ibingwette nyo in ladit ma ibipoko dano ni kikwany ngom pa dano mo ni ki tyen lok in ingeyo, wan wabikatti ki yo ducu me neno ni wariyo tal. Ka wariyo tal, ka cungone obedo peke ci wan ocito dong ka ngolo ngo? Kop. Wacito ka ngolo kot. Kot eni pe ni kicwalo bot miri nyo gamente nyo kot kot pa gamente eni ni. I ngom ma wun dong wularo mito neke iye ni ka in imoko ni ngommi oweko wun wukwanyo dyegi, wakunyo bur kenyo. Ka wakunyo bur, ludito gigato agat, remo dyel ionyo i bur eno-nu. Ma in peya ikalo, in ilamo dogi ni cwer cwinywa nyo telliwa tye i ngom-mi. Kwariwa ka ngom-mi pe mega, an akwonge ni ka atye ka laro gin ma pe mega, an akalo bur eni-ni, ka pe mega ci wang ceng ma cito ningo? Kotera ko. Mano nongo dong wacito angolo kop eh? Ma ka dong gin ma pe megi eh? Ma in Otime i komi dong. Ya, ma bene ada lam ma kicito iye-ni wanga ceng ma cito-ni ka pe megi wanga ceng ocito kedi. Nikwanyo ka dong in ilaro dok inongo dyel mukene pien gin obitimo i komi cawa cucuto obibedo rac. Gin oweko cik acwali nongo goro onyo dano onongo pe neno calo gin ma konyo. Tye rwodi mukene ma myero nyo ludito mukene, pe rwodi keken, ludito mukene tye ma doggi ngo? Kilaa, cinggi bene kiremo. Ci ka in bene inyo peko, yaka in itye ka yubo dano mo ni kwonge, kwongi pe tiyo. Pien lalam onyo dano ma nongo cito ka yubo jo moni ma cito ka kwonge ni bene nongo ngo? Peko tye i kome. Oweko ne awaco i wi atir ni myero waroc rwodi. Wek laa pa rwodi tekwaro guti. Wek ikone wadug wa lok me lar ango atata ni, kwonge gire pe pe neno ka in komi dit, kwa itye i cene, kwa itye i rwom ma mene. Eh? Tek ki jami moni dong pe megi, omyero iwek ki rwode. Mano en aye tye i kin jami ma olo neno wa tye ni omyero kiroc tekwaro. Roco tekwaro woto ki jami mapol. Man en aye olo gin ma an atamo ni omyero agam ma lubbe ki lapeny ma openyo tye ka mano.